¿Y ahora qué? Agárralo. ¿Qué tal, chicos? Espero que estén súper bien. Mi nombre es Roberto y sean bienvenidos a un nuevo video. Me desperté relax, voy a desayunar un seriamente la cookies que horas medicina. Bien, chicos, como podrán ver, la intro ya la estoy haciendo un poco tarde. Ya grabé, perdón si no hice la intro como tenía que ser, chicos. Pero es que en realidad me agarraron las prisas y tuve que estar arreglando mis cosas, tuve que ver, o sea, ya no me dio tiempo de hacer la intro, chicos, pero ahora que ya tengo tiempo de hacer la intro, ya estamos aquí. Aunque sé que muchos me van a estar diciendo que es un video de mierda, que no sé qué, que este y que el otro. Miren, a mí me viene valiendo verga lo que me digan. Miren, tomen esto, hijos de puta. Pero sí, chicos, o sea, hay mucha gente que me apoya. Muchas gracias por todos los que me han dado. Y así, pero bueno, chicos, yo creo que aquí les dejo lo que hice el viernes. O sea, hace 2 días. No puedo creer que esté subiendo, no puedo creer que esté haciendo la intro un día atrás. No, espera, ¿cómo es? No, espera, ya me perdí. Pero sí, chicos, o sea, bueno, ya me voy a callar un puto mes. O sea, porque ya nadie me quiere escuchar. Ya nadie me quiere escuchar. Pero bueno, chicos, espero y les guste el video. Espero y se... Bueno, voy a dejar los planos. Primero voy a empezar con los planos, chicos, de cuando vamos para el carro. Bueno, cuando vamos ya en el carro. Bueno, chicos, sigan viendo, papis. Sun don't set the same as you're watching it go down with me. Oh no. The bed won't sleep the same unless you're waking up in it with me. Oh my. ¿Y ahora qué? Epa. Agárralo. Muy bien, chicos, después de 2 horas de estar esperando, ya estamos aquí. Ahora voy a esperar a que prendan el tobogán. Vamos a esperar que prendan esta cosa que está aquí arriba de mí. Luego como les decía, vamos a esperar a que prendan esta cosa que está aquí, que se ve. Esta cosa no se ve muy bien, pero ahí está más o menos, miren, se ve chida. Bueno, muchachos, yo me voy a meter en la alberca, porque ahí está voy a meterlo y vamos a ver. Por mientras les enseño aquí unos planos bien épicos, todos aquí en Hawaii. Les voy a dejar unos planos de... A ver qué es lo que se pasa. Y yo voy a grabar los planos y vamos para allá.
Ahí nomás pues gente viene ahí de esa madre. Ahí agárralo y aviéntalo. Güey, se va a caer ese vato. Vamos, dale, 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 tú puedes. No mames. A la verga me la muerte. Ya sé. Ah, legal. La neta. ¡Ya, aviéntate! ¡Ya, dale, aviéntate! ¡Dale! No mames. Chéquense esto. Chéquense nada más, miren. Clavados vergas, dicen. Vete, vete, vete. Vamos a hacer unos planos épicos aquí a este vato. Quédate ahí. Venga. Dale, dale, dale. Me estoy quemando. No, papá. Oh, pequeña. Dale, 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 dale. Ya. Chulo clavado hecho. Güey, se aguanta. Bueno, chicos, yo voy a disfrutar un poco de esta vaina, de sazón. Voy a disfrutar de esto, miren, chequen nada más. Está bien. Toda la gente se me queda viendo raro que porque le hablo a una cámara. Pero vale verga. Bueno, yo voy a disfrutar, chicos. Oh, tío. Miren. Oh, chido. Chido, todo esto se ve chido. Puta madre. Sí. Vamos a subir para arriba. Qué estúpido. Ya. No lo puedo creer. Arriba de mi papá. Me estoy robando la señal. Me robé la señal. Nos cobran y no vinieron. Wow. Pues si quieres que se vamos para allá. Oh, se ve bien, A bajar las escaleras. Miren
nada más que hermosura. Oh,